Horas jala selamat Natal ma dihita saluhna. Andorang so ta pewitihu jami taon jumbulu mahita martangian. Damene debata na sumurung sian salu naroha imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dongan saha persiaon hata ni Tuhata nagabe turpuk jamita di Natal na padua ho ditikion tarsurat do di Hibersada ayat sada sahat tuapat. Ujaha majo hata ni turpuki di tonga-tongata laos tapeti hukma di bagasar rohat tabi songonom ma didok jut jala ragam na julu pabahen ni debata makulingi akka amai marhite-hite akka panurirangi alai dia ka arina perpudion dipakulingi dohita marhite sian anaki ibana do dipabakit gabisitean perluhutani jala marhite-hite ibana do ditokpa akka hasyangani silam ni hasangapon na do suman ni hadirion na do ibana jala diusung do perluhutani marhite-hite hatana na marhaguguni jala dung dipatu pa ibana hayason sian akka dosa hudul do ibana tu siamun ni hatongamon na digijangi songon surung ni guarna na tinian nai na mangatasi akka suru-suruan songonido surung ni hasangapon na martibakon na sida ima sahakna donga saha porsiaon di bagasan Tuhatta Yesus hiado tahe kesulita kita mangatusi sedatona ala kurang takas hatoranganna isarana dia tahodongan matuhita sedatona manang sada pesan na piting HP tona na pinasaha ni donganipe nunga sian piga halak perantara ninna tu ninna nama artinya dang langsung be sian sumberna di begitu nai gebisi pata adong menetaba adong namoru dang utuh be tonai alai pasti do berbeda molo sumber ni tonai sendiri makatai secara langsung tuhita tak pola be masa nasalah tafsir dang kebingungan be molo adong na hurang takas ainunga makatai jala pajupang secara langsung dohot sumberna hasilna utuh ma tonai sahat tuhita donga saha porsiaon songonima gobaran na taida diturpukon molo na julu dipakulingi di batado hita jolma merhite akka panurirangna merhite sejarah ni perdalanan ni bangsa Israel marhite akka halongangan na pinatupa ni debata alai sudinai daksikok dope dang utuh dope lahu patadahud debata tu portibion alai dung dapot tikina langsung nama debata sendiri na memakulingi hita jolma ima di bagasan Yesus Kristus na tubuh di Bethlehem Efrata idu na tabigi naking diturpukon didok jut jala ragam na julu pabahen ni debata makulingi akka amai marhite-hite akka panurirangi alai dia ka ari na perpudion dipakulingi dohita marhite sian anaki artina sumber naina ma langsung hadir di tonga-tongan hita jolma asa marhite hatutubu doh marhite pakkubaysion ni Jesusi lam takas maditada jala di boto portibion ise do debata para sirohai donga saha persiaon ditongos do surat Heberon ujui tu tonga-tonga ni halak Kristen Yahudi natongon mengadupi akka penindasan parukilon jala gabe tarela naing mula muse tuha persiaon na najulu ima akala Kristen Yahudi nadong di tano parserahani na julu jadi torop sian nasida nagabe gamang manang ragu
boha dia do nasumitong makaporsiai Jesus Kristus do manang patik do panurirang narubi do. Jadi marhite buku Heberon dia lusi do keraguan nasidai diodolhon panurat Heberod do babua Daudo tumibbu Jesus sian saluhutna sian akka panurirang sian akka suru-suruan sian akka malim dohot sian akka tradisi-tradisi na dipadan narubii. Daudo tumibbu Jesus sian saluhutna. Jala diturpukon di pabotohod do muse taringot tu haiseon ni Jesusi. Didok di ayat 21 ayat tuluy naking ibana do dipabakit gabisitian perluhutani. Jala marhite-hite ibana do ditoppa akkahasiangani. Sillam ni hasangapon na do suman ni hadirion na do ibana. Jala diusung do perluhutani marhiti-hiti hatana na marhaguguni. Jaladung dipatupa ibana hayason sinak kadusa. Hudul de ibana tu siamon ni hatongamon na digidjangi. Siani dipabotohod do naso tarsirang anaki sian amai. Dang terpisah Jesus ya debata ama. Marhiti-hiti ibana do ditoppa hasianganon. Jala guru di ibana do saluhutna. Jala di bagasa diri ni Jesus do patar hadirion dohot hasangapon ni debata. Jadi molo naing botoon boha holong ni debata boha habadionna boha lomoni rohana di hitajolma jupang dui di diri ni Jesus Kristus. Jesus do hapatara ni debata nasikop di portibion. Jala martudu-tudu tu Jesus de sudi na sinurirakon nya kapanurirang ni debata. Donga saha porsiaon songoni maturpukon paposor rohani halak Kristen Yahudi na diparserahani na jolo. Suak songoni nang ditikita sinwaing. Asa unang biragu alai asa marsihohot makaporsiai dohot mangihut to Jesus si peluai. Jalatadda ni parsihohotommo maka porsiai dohot mangihut to Jesus si. Unang biadong nama-namak dinguluna songon si hutto Jesus. Unang adong namaila patuduhong nguluna songon halak Kristen. Jala unang gabi hulip Tuhani dibayan alan yak keambisi manang sita-sita ni roha. Ay Jesus Kristus do mual ni nasa pasu-pasu di ngulutta. Siya nibana do haroroan ni saluhut akka nauli nadenggan di ngulutta. Alani manak sungod dia penamasan waeng di bagasang ngulum. Pangasahom ma tuhatay. Ibana do silam ni hasangapon ni debata. Yesus adalah cahaya kemuliaan Allah. Napasisihon nasa hagulapon ni ngulutta. Na manodangi perdalanan ni ngulutta di dalam hati roni. Alani ukak matotong roham majakon Yesus nauk tubui. Loasma sodang nai mian di bagasang mulung. Jala ulu mahita papatarhon sodang ni Tuhani. Gabi parholong jala sibua dami mahita di tonga-tonga ni keluarga doho diaka parsaurata. Songo Jesus nauk tubui. Rodo ibana mabuan holong doho dame di tonga-tonga ni ngulutta. Ditubus do dosata. Diparmahani do hita. Asa marhitei. Taruli hita dilas roha dohot hanguluan na manotongi. Selamat hari Natal ma di hita. Amin.